Inggih, matur suksma majeng ring ugrawakya, ring galah sané kapucayang ring sikian titiang. Jagi matur sematur. Sané pinih ajeng pisan majeng ring Maha Diaksa lan para diaksa sané dahat mustikayang. Majeng ring para atiti panodia sareng sami sané dahat kusumayang. Asapunika taler majeng ring para pamilet wimbakara makasami, taler sané tresna asihin titiang. Sadurung titiang prasangga jagi matur, samatra riki ring ajeng Ratu Ida Dané panodia sareng sami. Pinih riin lugrayang titiang tamet ngaturang puja pangrastiti antuk pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Inggih. Ri sajeroning galahé sané dahat ing becik puniki, rasa angayubagia puja pangrastiti aturang titiang majeng ring linggih Ida Sang Hyang Pramakawi. Riantukan sangkaning asung kerta wara nugrahan Ida, gumanti raris titiang prasida mapupul masadu ajeng ngiring Ratu Ida Dané sareng sami. Ri sajeroning titiang ngamiletin parikrama wimbakara mapidarta. Sané wantah mapaiketan ring kawéntenan Bulan Basa Bali sané kaping lima ring warsa 2023 puniki. Dumugi parikramane puniki prasida mamargi antar labda karya sida sidaning don. Mungguing sane dados pidarta sane jagi aturang titiang, boya ja wenten tios wantah ngenenin kawentenan segara pinaka amertaning urip. Inggih Ratu Ida Dane sareng sami sane dahat kusumayang titiang. Mapaiketan ring kawentenan Bulan Basa Bali sane nyabran-nyabran warsa sampun prasida kalaksanayang antuk Ida Sang Maraga Guru Wisesa. Punika sampun kadasarin, kaiket antuk peraturan-peraturan, minakadinnyane peraturan saking daerah Provinsi Bali sane nomor 1 warsa 2018. Sapunika taler malih kawewehin antuk peraturan Gubernur Bali sane nomor 80 warsa 2018. Punika suksmanane mangdane iraga krama Bali makasami prasida eling nglestariang, ngwerdiang, ngajegang kawentenan basa Baline, aksara Baline, sapunika taler sastra Bali, mangdane nenten sayan-sayan punah kawentenannyane iriki jagat Bali druene. Tapi malih Ida Sang Maraga Guru Wisesa sampun prasida ngamargiang program sane pinih utama, sane kabaos Sad Kertine punika. Minakadi Atma Kerti, Danu Kerti, Wana Kerti, Segara Kerti, Jana Kerti, sapunika taler Jagat Kerti. Ring maka nenem punika, sinalih tunggil punika kabaos Segara Kerti. Yéning kamanah antuk titiang, napi makawinan Ida Sang Maraga Guru Wisésa kaanggén téma ring sajeroning bulan basa Bali kadi mangkin puniki, sané mamuat wantah pinaka téma sané kaunggahang, wantah mamurda Segara Kerti, campuhang urip sarwa praniné. Ring jeroné punika yén kamanah antuk titiang, Segara Kertiné punika wantah mapahayu ngupapira kawéntenan palemahang wewidangan-wewidangan sané wénten ring pasisining segara, rauh ring telenging segara. Mangda prasida sayan-sayan lestari, resik, suci, gumanti prasida ngraris ajeg nyantos kapungkur ri wekasan. Sané mangkin, sapunapi antuk ngupapira kawéntenan segarané punika mangda prasida ajeg. Ngiring sané mangkin. Ratu Ida Dané sareng sami pinaka krama Baliné ngiring mausaha. Mangda prasida ajeg, napi anggén punika? Ngupapira, pidabdab napi sané patut anggén? Yén titiang ngamanah, ring sajeroning daging sastra sampun kaloktah iriki ring jagat Baliné. Sané kabaos Tri Hita Karana. Ring jeroning parhyangan, pawongan, lan palemahan. Maka tiga punika ngiring cepukang. Sikian inggihan pamarginnyané, sané utamannyané prasida anggén ngajegang kawéntenan jagat Baliné. Yén sampun prasida punika, janten kawéntenané cepukang mangkin ring sekala kalawan niskalané inggihan pamarginé. Riantukan punika sekala kalawan niskala nénten pacang dados pasahan waluya purusa kalawan pradanané. Sané mangkin baosang titiang. Yéning pidabdab iraga ngupapira kawéntenan segara ring sajeroning sekala, Ida Sang Maraga Guru Wisésa sampun wiakti malarapan antuk peraturan-peraturan saking pusat, peraturan-peraturan saking daerah, sampun teleb pisan kawéntenan Ida. Menata kawéntenan wewidangan ring panepining segara. Gumanti prasida asri, sakadi sampun kacihnayang sareng sami, wénten nanem batu-batu sané ageng, menem kadi taru-taru sané ageng pinaka pamerintah. Tios ring punika wénten taler tebing-tebing sané wénten ring sisining segara, hutan mangrove, taler genah para bendégané sampun prasida katata punika makasami. Bilih-bilih ring telenging segarané sampun prasida nanem terumbu-terumbu karang genah kawéntenan para ulam mrika gumanti prasida asri kakantenin antuk para wisatané sané malila cita ring jagat Bali. Ngraris yén baosang titiang ring sekala. Madasar antuk pikayun, éling srada baktiné ring linggih Ida Sang Hyang Parama Kawi. Ida Betara Betari makasami, napi punika usahan sané patut raga jalanan? Kapertama, éling makarya minakadi pawangunan-pawangunan. Pura-pura patut dikawangun pinaka genah linggih Ida Betara Betari makasami. Tios ring punika, nglestariang genah-genah sané suci, mangda tetep ajeg. Tios ring punika malih kadasarin antuk srada baktiné, upakara lan upacara manista madya utama. Wénten sarahina-rahina, wénten nyabran-nyabran sasih, wénten nyabran-nyabran warsa. Minakadinyané, wénten upakara nangluk merana, wénten mapakelem, wénten taur, bilih-bilih raris nyabran-nyabran warsa. Wénten upakara pamelastian ka segarané. Punika makasami tetujonnyané. Wantah nyuciang buana agungé. Ngamét sané ngametet saking telenging segara, ngutang sarwané malem petaka peleteh daging jagat, risampun prasida. Kaamét sané ngametet saking segarané, sané katiwakan. Ring kawéntenan sarwa praniné wénten ring jagat sekala, mula antuk tirta, janten prasida pacang dayuh. Prasida pacang ngamangguhang sarining amerta kawéntenannyané. Para sarwa praniné ring jagaté sekala. Yén sampun prasida punika kamargiang, janten sampun sida manut. Ring kawéntenan visi pawangunan jagat Baliné. Sané kabaos, nangun sakerti loka Bali. Sané untengnyané, tetujonnyané, mangda jagat Baliné, rauh ring sarwa praniné, prasida setata sukerta. Prasida tentrem, santi, nénten kirang pangan kinum. Utawi sané kabaos, Bali kang tata tentrem, kerta raharja, gemah ripah loh jinawi. Yén sampun sida punika kapisan sami. Janten ngupapira nika wénten palemak sané wénten ring wewidangan jagat Baliné. Sida punika kapisan. Ngiring punika ajegang sareng sami. Inggih kadi sapunika wénten ring jeroning atur titiang puniki. Titiang banget mapinunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami, duaning kalintang mautama kawéntenan segarané, ngiring sareng-sareng kemit, ngiring sareng-sareng ajegang gumanti prasida mamangguhang sarining merta sareng sami. Sapunika taler kawéntenan sané kabaos sastra Baliné, aksara Baliné, punika ngiring ajegang sareng sami. Duaning punika pinaka dasar seni budaya Baliné, mangda prasida kukuh nyandet kapungkur wekas. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami sané dahat mustikayang titiang. Kadi asapunika prasida titiang matur samatra, iriki ring ajeng Ratu Ida Dané sareng sami. Mogi-mogi daging atur titiang puniki prasida ngrenanin, ngledangin, tur malih wénten pikenohnyané. Sapunika taler, titiang mitamet, prasida masadu ajeng sareng Ratu Ida Dané sareng sami, menawi nénten manut ngah punguh ring atur, nénten manut ring sor singgih king basa, ledang ngaksamayang kadi déwék titiang. Ledang nuntun kadi déwék titiang iketunan. Mangda prasida bénjang pungkur, anggén titiang pinaka titi pangancan ring jerané kaurip. Pinaka panyutet atur titiang. Dagang bungkung macukur ring Wang Madura. Biu kayu aiceng. Meli laklak aji 5 tali. Kirang langkung titiang nglungsur. Agung rena pangampura. Rahayu rahajeng dumugi pada kenak-kenak sareng sami. Om Santi, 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 Om.